көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан саҥа күн үүннэ. Бүгүн от ыйын отутус күнэ. Онтон ыйбыт номнуо түмүктэннэ, нэдиэлэбит эмиэ түмүктэнэн эрэн. Онон бу күннэргэ ситэрбэтэх дьылаҕатын кытаатан ыпсаран иһин диэн сүбэлиибит. Оттон бүгүн эһигинниин бииргэ буолуохпут. Ыытааччылар Борислав Степанов. Онна Карина Сиванова. Оннотто бэйэм ааппыттан эмиэ төлөөннөх эҕэрдэбин тиэрдэбин. Оннотто күҥҥүтүн эптээхтик хаҕалаан, оннотто барыгытыгар элбэх хэнэни баҕарабыт технада дии. Оннотто бүгүн булаана аан дойдуга доҕоттор атаста күннэрин бэлиэтииллэр. Ол курдук буллаҕына доҕотторгутун дэлби эҕэрдэлээн, дэлби хара сырдыта эриэммит, хуруйаммыт диэбит курдук. Оннотто биһиэхэ бассаап ньүөрбүт Үллүтэрэр онно буллаана бэйэҕит эҕэрдэҕитин, бэйэҕит соноҥҥутун, холор бу оттуу сылдьар дьон оттуу хайдах оттуу сылдьаргытын хааска түһэрэҥит ытаргыт эмиэ наһаа үчүгэй буолуо Ону тэҥэ оттон биһиги күөх экран эрэ нөҥүө буолбакка, эһиэхэ анаан YouTube ханаалбытын эмиэ үлэлэтэбит, онно киирэҥит Утром ВК Саха диэн көрдөтөн бараҥыт суруттараргытын бука диэн умнуман. Аны Инстаграм сирэйдээхпит, онно бу сибилигин эмиэ быһа эфиргэ уста тураллар, билигин киирэҥит көрүөххүтүн сөп. Онтон Онтон республикабытыгар бу күннэргэ туох саҥа, туох сонун баар эбитий, ону билигин билиэхпит. Онутун аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит, аны билигин погода. Ол курдук киин улуустарга бүгүн сарсыарда 15-12 кыраадыс күнүһүн сүрбэ үс, сүрбэ 1 кыраадыс буолара. Күүтүллэр илин эҥээр бүгүн сарсыарда 16-13 кыраадыс сылаас, күнүһүн сүрбэ түт, сүрбэ 2. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 18-14, күнүһүн сүрбэ 18 кыраадыс күүтүллэр. Бүлүү сүнньүнэн 12 10 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 18 кыраадыс күүтэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 15, 11, онтон күнүһүн сүүрбэ 2, 18 кыраадыс. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 15, 9 кыраадыс, күнүһүн сүүрбэ 2, 19. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11, 6 кыраадыс буолара күүтүллэр, онтон күнүһүн 15, 15, 8 кыраадыс. Дьааҥы эҥэр улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс буолара күүтүллэр, онтон күнүһүн 13, 8. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 9, 6, күнүһүн 12, 8 кыраадыс. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан Сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Сөҥүүтэ суох күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 23, 25 градус буолара күүтүллэр. Дьэ, табаарыстар, курдук буолан биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ туох сонун баар эбит булахына ол туһунан эһиэхэ сырдатыахпытын баарабыт. Өрөспүүбүлүкэ оттооһуну тоҕуһун бырыһын толорорго былааннанар. Бу сылга 200 тонна оту бэлэмниир былааннаах этибит. Анал идэлээхтэр аҕыларынан бу былаан тоҕуһун бырыһыан туолуоҕа диэн бэлиэтээтэ республика Ил Дархана Айсен Николаев. Республика баһылыга тэринэн оттооһуҥҥа халлаан туруга уустук балаһыанньаны үөскэттэ. Республика киин уонна өрүс уҥуордааҕы оройуоннарыгар бэс ыйыгар итии, курааннаах күннэр турбуттара от үүнүүтүгэр дьайда диэн бэлиэтээтэ. Аха, онно салгыы Муома оройуонун Хонун нэһилиэгин аттынааҕы баһаары умуруорбуттарын туһунан бырабыыталыстыба пресс-службата иһитиннэрэр. Соболоох нэһилиэгиттэн 4 километрдаах сиргэ өссө биир баһаар баарын, уот остоолболоро эмсэҕэлээбиттэрин бэлиэтээн эттэ. Нэһилиэк уотун дизельнэй генераторын хааччыйаллар, энергетиктар уот ситимин чөлүгэр түһэрии үлэтин ыытыахтара. Онтон 2021 сылга Бэрдьигэстээххэ ыытыллыахтаах Манчаары оонньуулара Горнай оройуонун сайыннарыаҕа. Бу туһунан республика баһылыга эмиэ Саха сирэ иннин диэки диэн биэриигэ иһитиннэрдэ. Спортивнай тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии үрдүк таһымнаахтык буола турар. Стадион, многофункциональнай спортзал, интернеттээх тиир тутуллара былааннанар. Дьокуускайга сыллата уопсайа 970 тыһыынча квадратный метр иэннээх олорор дьиэ тутуллуохтааҕын туһунан республика баһылыга Айсен Николаев иһитиннэрэр. Саҥа дьиэ биир квадратный метрэ биир киһиэхэ диэн таһымнаах тутуллуохтаах. Дьокуускай куоракка 2016-2017 сылларга бу сыал ситиһиллэрэ. Бу көрдөрүүнү учуоттаан сылга уопсайа 970 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ тутуллуоҕа. Маны тэҥэ мөлүйүөнтэн тахса квадратный метрэ хаарбах дьиэ көһөрүллүөҕэ, диэтэ республика баһылыга. Киһи олороругар ураты саҥа эйгэ куораттарга эрэ буолбакка, кыра нэһилиэктэргэ эмиэ тэриллиэхтээҕин биэрии кэмигэр иһитиннэрдэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ арыгылааһын аччаабыта үөрдэр. Дьон толкуйдаан чөл олоҕу тутуһан эрэр сыл бастакы аҥаара ону чуолкайдык көрдөрдө диэн эмиэ бу биэриигэ бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү сонуннарбыт итинниктэр. Салгыы оттон биэриибитигэр кимнээх ыалдьыттыахтары ону эһиэхэ кылгастык билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук билигин Ил Дархан иһинэн коррупция хабааннаах уонна да атын быраабы кэһиилэри сэрэтэр управление консультана ыалдьыттыаҕа. Аны туһанан былаанаттан бары бэккэ диэн истибит билэр биһиги Саха Республикатын ыччат уонна оҕо общественнай тэрилтэлэригэр тирэх буолар ресурснай киин директора Геннадий Охлопков манна биһиэхэ биир улахан кыайыылаах хотуулаах кэлбит ол туһунан эмиэ сиһилии кэпсиэхпит. Уонна трекиҥҥэ аан дойду үс төгүллээх рекордсмена биһиэхэ Гаврил Данилов өссө төгүл ыалдьыттыаҕа, аны миэнтэн болҕойон көрөрүн. Уоннаттан биһиэхэ Хунтаардааҕы оҕо айымньытын киинин эбии үөрэхтээһинин педагога Мария Афанасьева бу тылы сөпкө хаҥырыы уонна хас биирдии киһиэхэ кылыһах баар диэн биһини соһутан турар мин олох олох тураат турда турааппын соһуйа сылдьым хайда мин кылыһахтаах эбиппин диэмин кырдык боруобалаан көрдүм даҕаны хуох курдук ээ онтон билиэхпит диэтэ оннотон маарын эпиппитин курдук биһиги бу биһир буолбатах бүгүн бүтүн аан дойдуга бүгүн доҕоттор атастар күннэрин бэлиэтиилэр ол курдук былааны биһиги эмиэ кыракый эһиэхэ анаан оонньуу ыытыахпытын барабыт бассаап ситиминнэги Онотон хүрдээх боростуой хэп эһиги буллаана биһиги дьон этэбит хэп. Ону эһи таайыктаахыт бу табаарыстар кимнээх буолалларын диэн. Дьэ хаалыахха. Олу боростуой киһилии били тиэрдэр соҕус тылларынан быһаарыкпытын баарабыс. Бу табаарыстар үһүөлэр, кинилэр буллаҕына оҕор дахтарыттан букатын диэн бииргэ сылдьаллар хэп. Уонна бу дьоннору билбэт киһи диэн суох, эһиги бука бары оҕотуттан аҕам саастаах дьонугар диэри билэҕит. Уонна кинилэр тус-туспа ураты майгылаахтар сигиллээхтэр дии. Майгылара сиһилэрэ уратытын да иһин кинилэр бу тас дьүһүннэрэ бодоннор эмиэ улар, эмиэ атын соҕус буолар. Хэп оннуттан уолаттар эмиэ билиҥҥи эдэр ыччат курдук билиҥҥиттэн хас биирдии киһи курдук эмиэ бая хатыыллар, олохторун тухары бая-тайа хатыыллар, оннуттан ол бая-тайа хатааннар алҕас куһаҕан Сол диэки эмиэ үктэнэн ылаллар, хэп. Уоннаттан уу тэстибэт доҕоттуулар, кинилэр булаана олох хайдах да кинилэри ханна даҕаны бырахтын, хайдах даҕаны саайды химир уолаттар олох тутуһан бараннар бары бииргэ олох бүтүөр да тиһэҕэр да сылдьаллар. Дьэ кимнээҕин ол эһиги таайа хатыктаах уонна биһиэхэ бассаап ньэмэргэ бэйэҕит санааҕытын хуруйан ыытаарын хайатар даҕаны. Онтон салгыы барабыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ этэн аһарбыппыт курдук ыалдьыттаахпыт. Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн коррупция хабааннаах уонна да атын быраабы кэһиилэри сэрэтэр управление консультана Илья Жирков бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Сарданан. Кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук оттон судаарыстыбаннай уонна муниципальнай сулууспаҕа интерес атааныһыта диэн баар дии. Бу тугуй уонна төрүтэ туохтан үөскүүрүй? Ону сиһилии быһаарыахха. Уопсайынан буоллаҕына этэр буоллахха, биһиги управлениебыт бу коррупция хабааннаах уонна да атын быраабы кэһиилэри сэптэр үлэлииллэр. Онно дьэ ол үлэбит буоллаҕына сүрүн хайысхатынан буолар буоллаҕына ити интэриэһи интэриэс атааннаһыытын туох буоларын ситиһии. Государственнай муниципальнай сулууспа үлэһиттэрэ, онтон да атын государственнай тэрилтэ үлэһиттэрэ ити өйдөбүлү конфликт интересов диэн өйдүүллэр чалыта. Ити конфликт интересов буоллаҕына киһи простой өйдөбүлүгэр буоллаҕына мин интэриэһим атын киһи интэриэһин кытта сөп түбэспэт диэн өйдүүллэр. Ити сыыһа буолар. Тоҕо диэтэргэ государственнай муниципальнай службаҕа интерес атааннаһыыта диэн үлэһит бэйэтин тус бэйэтин интэриэһэ прямой да косвенный да буолуон сөп служебнай эбээһинэһин толоруутугар сөптөөхтүк толоруутугар уонна объективнайдык толоруутугар мэһэйдээһинэ булар. Ол эбэтэр тус бэйэ интэриэһэ диэн бу чуолаан эттэххэ бэйэтин байытыннарыы үп-харчы өттүнэн уонна араас өҥөлөрү босхо туһаныы буолар. Ити олорор дуоһунаһынан туһанан. Ону биһиги суох оҥорор быһыытыгар элбэх үлэни ыытабыт управление. Итиннэ туһаанан эттэххэ, ити көстүүлэр буоллаҕына государственнай муниципальнай закупка оҥорууга көстөллөр, эбэтэр граны, субсидияны тыырааһыҥа көстөр республика хачытын. Сөп. Антон бу холобура интерес сатааннаһыыта тахсар түгэнигэр судаарыстыбаннай уонна муниципальнай служба үлэһитэ туох миэрэни ылыныахтааҕый? Ити интерес сатаанаһыыта тахсар түгэнигэр судаарыстыбаннай муниципальнай служащий эбэтэр судаарыстыбаннай тэрилтэ үлэһитэ наймылаһааччытын суругунан биллэриэхтээх. Ол суругунан биллэрдэҕинэ тустаах хамыһыйа кинини көрөр уонна интэриэс атааныһыта баар дуу, суох дуу диэн быһаарыны ылынар. Интэриэс атааныһыта тахсыан сөптөөх түгэнигэр эбэтэр интэриэс атааныһыта уже тахсыбыт буоллаҕына, кини наймылаһааччы эбэтэр үлэһит миэрэ ылыныахтаахтар. Ити миэрэлэринэн буолар холобура үлэһит служебнай балаһыанньатын уларытыы, үлэһити служебнай бээһинэһин толоруутуттан туоратыы, эбэтэр үлэһит буоллаҕына бэйэтин быһаарыныы ылыныыттан туоратыныахтаах, бэйэтэ быһаарытынан, эбэтэр барысыттан аккаастаныахтаах, уонна буоллаҕына эбэтэр сыаналаах кумааҕылардаах буоллаҕына, ити акция, облигация, вексель буолар да, кини ол сыаналаах кумааҕыларын атын киһи салайыытыгар биэриэхтээх. Онтон да атын миэрэлэри ити курдук ылыныахтаах. Онтон холобура миэрэни ылыммат түгэнигэр кини эппиэтинэскэ тардыллар буоллаҕа дии? Аха, ити быраабы кэһии буолар. Атын киһи, нэһилиэнньэ уонна бүтүн республика даҕаны били интэриэһин кэһии буолар ити итинник быһыы майгы. Уонна куһаҕан содулуҕалын сөп. Онтон бу интэриэс сатааннаһыыта холобур тахсан быраабы кэһии буоллаҕына ханна кимиэхэ тыллыахха сөбүй? Аха, ити быраап киһи тахсыбыт буоллаҕына, эһиги, ну, нэһилиэнньэ да киһи билэр буоллаҕына, бу интэриэс станцията тахсыбыт муниципальнай государственнай органыгар биллэриэн сөп. Онно ти эпитин курдук тустаахха мыһыйа уже ол киһини көрөр. Эбэтэр быраабар аҥаччылыыр органнарга уонна бу эттэххэ биһиги управлениебытыгар биэһин 70 70 нөмергэ эрийэн этиэхтэрин сөп эбэтэр электроннай почтабытыгар, интернет сайтпытыгар уонна инстаграм страницабыт нөҥүө эмиэ суругунан ыллыахтарын сөп. Сөп. Ити курдук хассырдааҥы Таһассырдааҥы биһиэхэ ыалдьыт буолбуккутугар махтанабыт. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Сөккө диэри махтал. Махтал. Антон биһиги биэрибитин салгыахха. Ол курдук били бу күннэргэ биһиги эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан биллэрбиппит. Өскөтүн эһиги оттуургутугар туох эмэ саҥа албастаах, туох эрэ саҥа сонун, ньымалаах буоллаххытына биһиэхэ ыытын, биһини кытта үллэстин диэн этиэхпит этэ. Тон уччулук такка лайфхак ди. Намноттан бу биһиги хахырын олохтоохторо саҥа күн көрөөччүлэрэ ыыта сылдьаллар. Бытта дьиэ ол курдук булаана. Ол курдук оттон билигин салгыы сюжеты болҕойуохха. Башыттуур идэ. Бу бугулу биир киһи кэбиһиилээх окко илдьэр. Бугулу-бугулунан сразу быраҕар гына. Бу велосипед көлүөһэтэ. Онно маннык ылан барда. Кэбиһиилээх оттик. Бүттэ ким да икки киһи наада, ким наада. Ити курдук номнуо биһиги күрэхпитигэр, биһиги флешмобпутугар көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Эһиги эмиэ кытаатын, туспа турман диэн бүтэ турун. Интэриэһинэй оҕус тугу тэрилэ көтөтөбүт. Эн бэйэн оттооччун ата. Чиэһинэ, олох чиэһинэ. Олох чиэһинэ тэбин хаһан даҕаны оттоон да көрбөтөҕүм. Оттуур сирбит ханна баарын да билбэппин. Олох чиэһинэ тэбин. Эрэ эрэ оттууллар дэ. Аха, дьонум оттууллар. Оттон хин туох ба, дьиҥинэн от диэн мин өйдөбүлбэр били киһи хадыр эр киһи барар буһар хатар ин диye кудубут хадыр били өскөтүнэн күтүөттүү барар булахан эйин били тургутан көрөллөр ин диye хадыр ханнык тааны киһити тургута тугунан тургуталларын истибэтэҕим диye кудук. Мин бэйэм от. Окко барарбын эмиэ хас биирдии оҕо курдук сөбүлээбэтим били баһаалыстардах түһэрэ буоллар одьа баҕалар ханна бааллар иин курдук наар ону көрдөөһүн буолар этэ. Ол иһин билин хайдах эрэ билигин санаатахха билигин санаатахха дьиҥинэн үчүгэй үчүгэй дьыаланы оҥорон холобур хайыны быһа оттуугун онно кыһыны быһа бу эт сиигин ото аһыыгын үүт иһэҕин хуора тиһэҕин диэбит курдук. Ол иһин киһи сааһырдаҕына ото өскөтө миин билин баҕар оҕолор көрөргүт буолар дьэ мин булаан эмиэ бир хаһан наар маннык хаастаах тиһис. Ота наар маннык киһи уотах этим. Дьиһин бир хаһан оҕо буола сылдьыбытым ол иһин эһиэхэ тон туһулаан этиэхим ким да миэхэ эппэтэҕэ дьэ холор маннык хим бир маннык буола диэн хим бир Кэнники үчүгэй баады ханыаҕын Кэнники киһи үчүгэйдик ханыыр эбит ол иһин оттоон иһин туох баарынан төһө кыах баарынан өйдүүбүн ото төһө даҕаны ол киэһээни быһа ханнары күөлэдии били мячиктииги баран оҕолорго көссөҕө тэрээрэттэн иһин биир Сыда турарга ыарахан буолуо баҕар дии. Ол да буолар атын кытаатын түһүнэн кэбиһин диэн этэбит оннуттан таарыччы хата видеоҕа хаацкаҕа түһэрэҥҥит биһиэхэ ыыта олорун. Онтон бүгүн эппиппит курдук норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах улахан бырааһынньык доҕоттор доҕордоһуу күнүн биһиги бэлиэтиибит. Онон WhatsApp төлөпүөҥҥүтүн билигин арыйа баттаан, чугас доҕоргутугар, дьонноргутугар истиҥ илдьиттэ, эҕэрдэтэ ыытын диэн этэбит. Онуттан Ону, та, ону тэҥэ биһиги WhatsApp нүмербитин эмиэ сурунан кэбиһин 894 279 22 62 саҥа күн диэн бэйэҕитигэр бэлиэтэнэн кэбиһин. Онно манна биһиэхэ эмиэ таарыччы доҕотторгутун эҕэрдэлииргитин эмиэ ыытын. Ото уонна эпиппит курдук биһиги бу оонньуу ыытан турабыт. Оонньуу барды диэммит биһи булатын доҕоттору таайтарабыт кимнээх буолан. Һэ бу курдук биһи таайтарыппыт бу үс доҕоттор. Кинилэр оҕо эрдэхтэриттэн бары бииргэ сылдьаллар. Чэр халга маны бэйэ-бэйэтин халҕаан иһиэхэ чэрэ онтон Бары бииргэ сылдьаллар. Кинилэри бука бары эһиги билэҕит уонна кинилэр үһүөлэр диэн эттин да үһүөлэр. Үһүөлэр. Куруук бииргэ сылдьаллар, бары тус-туспа майгылаахтар. Аны кырдьык тас көрүҥнэринэн даҕаны бэйэ-бэйэлэрэ майгыннаабаттар сөп. Уонна ол да буолар кинилэр уу тэстибэт доҕордуулар. Онно пиппитин курдук кинилэр буллаҕына бу хас биирдии оттон хаха да киһи буолбата хас биирдии киһи бая сатыыр ол уолаттар эмиэ бэйэлэрэ тугу сатыылларынан тугу сатаабаттарынан бая сатааннар бу олох арыы куһаҕан суолу үктэнэллэр. Онон бу Карина эппитин курдук уу тэстибэт доҕоттуулар онно туох баар ыарахаттара бартын кинилэр олох илии тутуһан тураннар. Бииргэ сиэттиспитинэн да. Олох туох баар олох туох диэн маннык олох илии-илиигэ диэби курдук тиис-тиискэ уос-уоска тураннар тутуһаллар. Онтон дьэ билигин сайыммыт ортолоото, сайылыкка билигин төһө эрэ дьэ үрүҥ илгэ үрүлүйэр, үүт ас наһаа үчүгэй дии. Сарсыардаттан олох күөччэх килэрэ буолуо, күөччэхтэрэ сабарынньалааҕа буолуо, уонна алаадьылаан интиир буолуохтаахтар наһаа үчүгэй дии. Кырдьык биһигини оскуола оҕолоро игин көрөр буоллаххытына, бу маннык сарсыардалары сыаналаан диэн этиэхпит этэ. Сыаналаан диэн этэбит. Манна күөччэх хоох диэбит курдук. Онон билигин салгыы сюжеты көрүөххэ. Илиҥҥи саҕахтан күн күөрэйэн чаһыы алта чааһы охсор. Ыанньыйбыт ынахтар далга кэбинэ сыталлар. Утаакы буолбат ыанньыксыттар титииккэ киллэрэн, күннээҕи түбүк саҕаланар. Туймаада экоферма зерновой сайылыгар 195 ынаҕы күҥҥэ иккитэ ыыллар. Ардах кэннэ мэччирэҥ өрө көбөн, ынахтар үүттэрэ хойуу, биллэ эбиллибит. Күҥҥэ сайылыктан туонна 900 лиитирэ үрүҥ илгэни Дьокуускайдааҕы үүт собуотугар ыыталлар. Күннээҕи былаан 12% куоһарыллан иһэр. Сайылыкка биэс ыанньыксыт, суоттуур-учуоттуур үлэһит итиэннэ бостууктардаахтар. Маны таһынан үс үлэһит тарбыйахтары кытта бодьуустаһар. Холбоон 173 ньиирэйи көрөллөр. Хорууда иһиккэ үүт кутуллан ньирэйдэр туора-маары ыстаммакка чуо бэйэлэрин миэстэлэрин булан аһыыллар. Арыый бороохтуйан билигин сарсыарда уонна киэһэ бороһуох үүтү иһэллэр. Ол иһин ыйааһыннара аҕыстыы уон иккилии киилэ эбиллибит. Аны сотору кураанах бурдугу уотурбаны сиэхтэрэ. Онтон зерновой сайылыкка үлэлиир услуобуйа тупсубут. Бу сайын уу ситимин дьиэ айаҕар диэри тардан солуурунан таспаттар. Үлэһиттэр этэллэринэн билигин Мархаҕа ыанньык хотоҥҥо улахан өрөмүөн барар. Ынаҕы аппаратынан ыырга диэн тус-туһунан турар сирдэри оҥороллор. Бу үлэ балаҕан ыйын уонугар бүтүөхтээх, оччотугар зерновой сайылык ыанньыктара онно көһүөхтэрэ. Дьэ маннык сайылыкка үлэ тохтообот. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Прокопий Хабаров, Дьокуускай. Дьэр алах наһаа үчүгэй дьэ ынах ынах бөҕөтө сылдьаахтыы диэ курдук. Дьэ күндү табаарыстар, это бу үгэскэ кубулута сатыыбын бэйэм манна сүбэ-ама биэрэбин онтон эппитим хас сырыы аайы олох санатабын киһи оттон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ мин саныахпар хэп киһи киэһэ били сынньанаары киинэ көрө сатыыр. Ону киинэ көрөр эмиэ биир үлэ киинэ көрдүүр диэн эмиэ өссө улахан үлэ буолар. Хэп холобур киһи киинэ көрүөн баҕар олорон киинэ көрдүүлэр оҥон ээ кэбис дии киириммит утуйуохха эмээххин диэ кудук булааччы. Ол иһин була бүгүн эмиэ оттон эһиэхэ киинэ сүбэлиэхпин баарабын ол киинэбит билигин баһаалыста көрүөххэ сөп. Биһи киинэбит аата «Шпион» диэн бу киинэ 2015 сыллаахха тахсыбыта. Бу киинэ булааты бэйэтэ мин саныахпар мин тус бэйэм адьас сөбүлээбитим тоҕо этэргин маннаттан эһи бары билэр артыыска Джейсон Стэтхэм диэн киһи эбэтэр Джейсон Стейтем дииллэрэ. Бу улаана били наар боевиктарга оонньуур, наар били брутальный баайа буолар киһибит. Бу киинэ кэлэн дьэ бэйэтин олох атын сирэйтэн олох атын хартыынаттан арыйбыта. Манна буолла бу комедия жанра буолар. Бу манна шпион аатыттан ото биллэр киһи шпионнар туһунан. Манна буллаан ото сүрүн оруолунан Сьюзен диэн кыыс баар. Кини буллаана диспетчер. Ол аата холобура туохтарга сүбэлээн-амалаан биэрэр киһи. Холобура шпионнарыгар. Оннуттан бу чүөчэ бэйэтэ төрдүн хаастаах, кини соҕотох, бу олоҕун тухары улахан туох даҕаны хитиһиитэ суох, кинини буллаана наар шпион буолуон баҕарар этэ даҕаны киниэхэ тугу да хатаммат курдук этэ. Онтон буллаана биир кэмҥэ үчүгэй ба маннык туохтар олох били эттэргэ ылы сулустар сөп түбэһэллэр, онно кинини шпион курдук анаан ыытан киирэн бараллар. Дьэ онон таһаҕанар бу кыыс плана тугу да хатаабат, бэйэтэ онно хайдах эрэ били ураты баа дьүһүннээх, онно ураты баа дьүһүннээх туохтаах дьүөгэлээх ол дьүөгэтин кытары дьэ ыраах задание бараллар. Онно ол задание сылдьаннар ол бараас буолар буолбакка кучча бардыгар түбэһэллэр диэбит курдук. Күндү арыстаранын буллаҕына хайатар даҕаны көрөөрүн бу киинэ аата «Шпион» 2015 сыллаах, оннотон бу маннатан киһи анардас Джейсон Стэтхэм комедия жанрыгар оонньуурун көрөөрү аснар кэтэһэр диэхэ наада. Ол иһин өсүбүт киинэбит аата «Шпион» диэн. Ити курдук Борислав күн аайы кэриэтэ эһиэхэ анаан киинэ бэлэмниир, киинэ сүбэлиир, онуттан Үлэ буолла эти хэп. Үлэ бу улахан эми биир үлэ буолар, онон булаан эти сыралаах үлэм түмүгүн эми эһиги бассаапка дуу, бу Инстаграм перебитер дуу Курьяңа Борис Бронислав им болкара Борислав молодец сирге булар наһаа да шей буолда хэп. Сөп, аннаттан биһиэхэ WhatsApp ичитер кэлэллэр. Ол курдук сиэн уолбут Эрчим Копырины бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эрчимҥэ дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт, биһиги эйигин олуһун таптыыбыт. Эбээлэриҥ Варвара уонна Елена ыыппыттар. Ити курдук биһиги эмиэ эҕэрдэлэргэ, эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Өссө баар буолуо? Баар олох. Бу эмиэ олох хайыххын баарын, бэси биирдэ тоһоҕолоон тураммын, ботох бар аҕам бар дьонугар мин аатым Бронислав, Бротислав ине ботох билэхэрдэрэ Борис диэн, Борис, онно Лав диэн куту, Күндү Карина уонна Бронислав дорооболорун диэбиттэр. Махтал эрдэ кэлэн биһигини мичилийэн үөрдэҕит. Бүгүн кыра бырааппын Илларионов Роман Степанович төрөөбүт күнэ. Киниэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу эдьиийдэри Евгений, Валентина Тулагыттан диэн биһиэхэ ыыппыттар. Дьэ, хэп, ити курдук оттон бу онньуубут биһиэхэ эпиппит курдук үс доҕоттору биһи таайтара сылдьабыт дии. Онно буллаана бу дьон хоруйдарын ааҕых баарым. Дьэ, онно маннык диэбиттэр. Роман Дмитриев, Павел Пинигин уонна Александр Иванов диэбиттэр. Хэп, оттон хомойуох иһин бу сыыһа хоруй буолар. Оттон өссө токкуйдуохха наада. Эмиэ бу туох курдук? Хас биирдии киһи олох кыраттан улаханга мин санаабар, хэп, бары билэллэр. Сахара дьоно буолбатах. Бу бүтүн Россия холбоһуктаах союһа барыта билэр. Ити курдук чэпчэтии биэрдэ Борислав Олох улахан чэпчэтии биэрдим. Оттон манна ок еще бу аттуу сылдьар хаартысканы эмиэ ыыппыттар. Ыыппыттар номнуо көрүөххэ, билигин көрдөрүөхпүт. Бу От кээһиитэ, олох үлэтэ бара турар, ол курдук ото көрдөххүнэ улахан бугулу соһон иһэн диэххэ наада. Күндү барыстар, дьэ бу оттуу сылдьар хаартыскаҕытын иин ханатабын ыытыаххытын сөп киһи оттуу сылдьар хаартысканы бу таһаха киһитэ көрө-көрө астынар аай дьаһаныбын. Это бу оттуу сылдьаргын көрөнгүн астымахан били кээһилээх оту туруора сылдьаргын көрөнгүн астынар. Дьэ бу номно үлэ бүтэн турар. Хуу хата Хынньаныахха хэптиэ курдук дии. Өссө биир эҕэрдэни биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук күндү дьүөгэбитин Сунтаар балыыһатын сүрүн бухгалтерын Архипова Наталья Ивановнаны бүгүн аанньалын күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Толкуйдаабытын тобулла, санаабытын саргылана, туппутун тупса турдун диэн алгыспытын аныыбыт диэбиттэр. Дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор дьоллоох баай-талым олоҕу, чөл туругу, инникигэ эрэли, тапталы баҕарабыт диэбиттэр. Араас сылларга бииргэ үлэлии сылдьыбыт коллегаларын эйиэхэ истиҥ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Аха. Дьэ, оттон бу биһиэхэ эмиэ били таабырыммытыгар хоруйдаабыттар. Үс доҕоттуулар Роберт Локамп, Отто Көстер уонна Готфрид Ленц диэбиттэр. Дружба на все времена диэн манна сөбөтө өссө уриэн биэрбитэ. Хомойуох иһин, хомойуох иһин оннук буолбатах. Салгыы буллаана маннык диэбиттэр. Эти сахаларга детсад бөлөх диэбиттэр. Һэ, по отан. Эмиэ то майгыннаһаллар ди уоттар эмиэ үһүөн уратылар, уолаттар олох оҕо дьахтартан эрэ бииргэ сылдьар буоллар, оннуттан куһаҕанан мин мин билэрбинэн, һэ, оттон дьарыктамматтар диэххэ наада. Оннук. Сөп. Онуттан өссө төгүл санатыы этибит биһиэхэ Инстаграм сирэйдээхпит, онно эһиги киирэҥҥит бу биэриигэ хассын ханнык холобура ыалдьыттар баар буолуохтарай, ханнык сюжеттар тахсыахтарай, ол туһунан эһиги сиһилии билсиэххитин сөп. Онно куруук сарсыарда аайы сэттэ чаастан бу Инстаграм сирэйбитигэр быһа эфир үлэлиир онон кирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэттэн бу салгыы биһиги биэриибит кэнниттэн куруук эһиги сөбүлүүр биэриигит тахсар тиэргэн диэн ыытааччы Петр Кулаковскай онтон ыалдьыта, бүгүҥҥү ыалдьыта Мария Столярчик буолар. Онон оттон эмиэ кытаатан биһигинниин бииргэ буолун экраҥҥытыттан араҕыман диэн этэбит. Онуттан кырдьык ити бу холобура көрөҕүт дии. Саҥа күн диэн суруллан турар, уонна хэштег сайдар сайын диэн суруктаахпыт. Маны эһиги хайдах өйдүүргүтүнэн, хайдах ылынаргытынан биһиэхэ хаацкаларгытын ыытыаххытын сөп. Ону холобура хайдах кыттабытый диир буоллаххытына, баары суоҕа эһиги хаацкаҕа түһэриэххитин наада, эбэтэр устуу оҥоруоххутун наада, уонна хайаан даҕаны хаацкаҕыт, устуугут анныгар хэштег туруоран баран, сайдар сайын диэн бэлиэтииргитин умнуман. Онутун сайыҥҥытын хайдах уопсайынан билигин атаара сылдьаргытын биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ өттүн эһиэхэ эмиэ WhatsApp нүөмэрэ эмиэ үлэлиир, онно эмиэ ыыттаххытына биһиги көрүөхпүт. Бүгүн молобу манна ичиэбэ хаартыскалаах эҕэрдэ бар. Бастаан эҕэрдэтин ааҕым, онтон хаартыскатын эйэ хайатын дааны көрдөрүм. Дэ, дорооболорун, дьүөгэбин Кочнева Людмила Никентьевнаны бэҕэһээҥҥи төрөөбүт күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Олох сырдык Күнэ саҥаттан саҥа үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну аҕаллын. Кытаанах доруобуйаны дьиэ кэргэнигэр байылыат олоҕу Светлана Егорова диэт. Һэп оннуттан Бүлүү сыдыбылын отчуттара Егоровтар. Буттан. Кэрэн биһин. Чэ байдык. Айылҕаҕа аһыыр наһаа минньигэс буолааччы дьэ. Наһаа минньигэс буолааччы. Оттон бу эбиэтти олоролор буолаах онно кинилэр көрдөххүнэ улахан бу бугуллаахтар эбит дьэ бүлүүлэр. Мин көрдөхпө бу кэһэлээх от буолбата. хаалбыт дуу? Аха, ото бу били туох киһи олох кыраттан били. Аха, диэбит курдук. Кыраттан билиэхтээх диэбит курдук. Наһаа үчүгэй. Маннык ото хаартыскаларгытын хайатар даҕаны ыытан иһээрин. Туох диэбиттэр? Бу таабырмытыгар буллаҕына Snow Voice-тар да диэбиттэр. Һэ? Snow Voice-тар это хайдах эрэ хайдар интэриэһинэй оҕус это эппиэтти хайдар эрэ туох туох хайдар куһаан дьаллыгынан дьарыктанар Snow Voice-тар инньэ гына. Хо оннук буолбатах онно Snow Voice-тар бут төрдүөлэр быһалаата. Өссө төгүл этиэххэ кинилэр бу республика иһигэр хуохтар. Манна биһиэхэ уһуохтар. Олох чэпчэтии биэрдибит. Чэгин табаарыстар эһиги таайа тура кэмҥитил биһиги эһигини кылгас тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны манна кэтэһэбит. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кавиша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Үтүө сарсыарданан доҕоттор, эһиги көрөҕүт сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын билигин олохтоох бириэмэ сэттин оруобуна биэһэн тоҕус мүнүүтэ аҕыс час буолла. Лэгин товарыстар өсүтүгүлдэр абылар уоннаттан ыытааччыларга бу неделяҕа эһиэхэ кэлэн тураллар Карина Семенова. Онно Борислав Степанов. Борислав Тимин. Дьэ билим булаана хайыбыт бу бассаапка эппитим кудук бу оттуу хуча хааскатын баһааластыгытын диэппит маннык үчүгэй баа хаартыскалары онно киһи көрөн туран хэп Үчүгэй бу манна миэхэ олох хаартыска ыытылар олох галерея Олох кэчигирэччи тураллар. Кэчигирэччи. Бу бэлэмнэр. Хайдах эрэ көрдөххүнэ дьон хирэйэ барта үчүгэй ба бары мичээрдии тураллар хараатахха хаҥырдыы оттуу кэлбиттэр быһыраах. Кэдэр киэһэлик киһи маннык үөрэн турааччыта Аса да түспүттэр. Аха. Бу кэлэн биһин Очевадык бугулбутун таһаадьабыт. Ой, это Та бу маннык кыс кыс киһиэхэ маннык хэп оҕо уолун эрэ үчүгэй байдык олох киирдин Синньэлэҥ хаҕыс буолла да? Олох наһаа үчүгэй. Бу олох хойуу оттор эбит дии көрдөххүнэ. Наһаа үчүгэй олох туох хамаандалара халын дии ханата. Оттор эмиэ халын эбит дьэ. Ол кыракый көмөлөһөөччүлэр бааллар. бар. Онно буораахтан хомуйа мунньа сылдьалларын кэдэрбиттэр. Саамай үлэһиттэр бу сылдьаллар баһалаах. Хаамай. Эти курдук хаацкаларгытын эмиэ биһиэхэ ыыта турун, биһиги олус астынабыт, ыытаргытын иһин махтанабыт. Салгыы оттон этэн аһарбыппыт курдук бүгүн доҕордоһуу күнүн бэлиэтиибит. Ол онно туһуламмыт сюжеты көрөн аһарыахпыт. Оҕо доҕордоһо үөрэнэригэр көмөлөһөн уйулҕа үөрэхтээхтэрэ маннык ньымалары туттарга сүбэлииллэр. Оҕоттон детсадка барар диэри доҕордоһуу суолтатын өйдүүрүн эрэйимэҥ. Үгэс курдук оҕо күн сирин көрүөҕүттэн сыыйа-баайа улаатан истэҕин аайы дьон-сэргэ эйгэтигэр киирэн, төрөппүттэрин, чугас дьонун кытары хардарыта сыһыантан, бэйэтэ да билбэтинэн дьон ортотугар бэйэтин салайынар, тутта-хапта сылдьарын көрүнэр буолар. Онон кыра оҕону, улахан дьону, оҕолору кытта көрсөрүн, кэпсэтэрин, оонньуурун биһирээн, общественнай миэстэлэргэ сырытыннара үөрэтиҥ. Төрөппүттэр олохторугар, кэлэктиипкэ хайдах сыһыан олохтууллар да, бу барыта оҕолоругар эмиэ сабыдыаллыыр. Биһиги бэйэбит аҕыйах табаарыстаах, дьону аанньа ахтыбат буоллахпытына, оҕолорбут эмиэ тоҥуй, эйэҕэһэ суох буола улаатыахтарын сөп. Төһөнөн биһиги оҕобутун кытта сыһыаммытын тупсара сатыыбыт да, соччонон кини табаарыстарын кытта сыһыана сылаас буолуо. Өскөтүн оҕоҕутун наар дьарыйа, мөҕөр, этэр буоллаххытына, кини бэйэтин хомолтотун, кыйаханыытын атын оҕолорунан таһаарыан сөп. Оннук этиһии кииннээх оҕону, биллэн турар, оҕолор кэлэктииптэрэ сөбүлээбэт. Аны төттөрүтүн оҕону төрөппүт сиэри таһынан маанылыыр, атаахтатар да, Бу оҕо биир саастыылаахтарын кытта сатаан эн-мин дэспэт, кыраттан сылтаан хараҕын уутунан сууна сылдьар буолар. Өссө оҕо дьиэ кэргэн эргийэр киинэ, күнэ, ыйа курдук сананар буоллаҕына, детсадка, оскуолаҕа оҕолор кинини таҥара курдук көрбөттөрүттэн эмиэ кыйаханыан сөп. Биһиэхэ WhatsApp илдьиппит тиийэн кэллэ. Ол курдук үтүө сарсыарданан Үөһээ Бүлүүттэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх куорат олохтооҕун эдьиийбин Лилия Ионовнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, ситиһиини, баҕа санааларын туола турдуннар, кыыһын Сашенька кэргэнин ситиһиилэринэн үөрдэ турдуннар диэн балтыҥ Лена бэйэтин эҕэрдэтин ыыппыт. Эһиэхэ улахан эҕэрдэ буоллун биһиги ааппытыттан. Дьэ уоннаттан эппиппит биһиэхэ бүгүн эмиэ ыалдьыт бөҕөтө баар, ыалдьыттарбыт эмиэ интэриэһинэйдэр. Ол курдук Карина баһаалыста билиһиннэриэхэ ким кэлэн кэтэһэн Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Саха Республикатын ыччат уонна оҕо общественнай тэрилтэлэригэр тирэх буолар ресурснай киин директора Геннадий Охлопков. Кини бу бэрт соторутааҕыта Добровольцы России диэн улахан бүтүн Россиятааҕы таһымнаах конкурска, күрэххэ кыттан бастыҥнар кэккэлэригэр киирбитэ. Бу туһунан уонна бэйэтин проегын туһунан сырдатыаҕа. Геннадий, иди сырданан. Здорово, Геннадий Иванович. Карина Борислав, үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ, бу Добровольцы России диэн ааттаах күрэх, бүтүн Россиятааҕы күрэх туһунан бастаан кылгастык билиһиннэриэххэ эрэ. Бастан туран сэргэх сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторугар бараларыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу күрэх региональнай таһыма буолан бүттэ диэн баҕарабын. Бу кэннэ дьэ Русской федеральнай округтарынан полуфинал буолуоҕа. Онтон ахсынньы ый бэһис күнүгэр аан дойдутааҕы добровольчество күнүгэр биһиги бүтүн Россиятааҕы финал этабыгар кыттыахпыт. Биллэн турар, полуфиналы аастахпытына биһини финал кэтэһэр. Онтон региональнай таһымҥа иһитиилээх кыттаммыт биһиги үрдээҕин үөрэн, долгуйан турабыт. Бэҕэһээ бу туһунан сонун өссө биирдэ бигэргэммитэ. Уопсай Саха эриттэн 15 киһи кытынна. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, бу иннигэр Саха эриттэн маннык элбэх киһи хандааны кытта илик эбит. Ээ, дьэ. Ол ата аан бастаан кыттыыга чуона хас заявка баар быһылааҕый? Төһө элбэх киһи кыттарый? Онтон хас киһитэ киирдэний? Саха эриттэн 72 бырайыак киирбитэ. Маныаха региональнай таһымҥа үс эксперт уонна федеральнай таһымнаах үс эксперт көрөннөр, уопсайа 19 сайаапканы бастыҥнар кэккэлигэр киллэрдилэр. Онтон 15 бастыҥ үлэ салгыы бу полуфинал этабыгар ааһыахтаах. Оттон биһиги оҕо уонна ыччат эйгэтигэр үлэлиир дьон буоларбыт быһыытынан быйыл бу Россияҕа уонна Саха сиригэр патриотизм уонна историческай бэлиэ дааталар тылларынан анаан биһиги геройдарбытын төһө билэбитий диэн сүрдээх сэргэх уонна ыччакка наадалаах бырайыагы оҥордубут. Баҕар эһиги билбэккит эбитэ дуу, Дьокуускай куоракка бу кииҥҥэ биһиэхэ Шавкунов диэн уулусса баар. Кини кимий диэн биһиги ыйытыы биэрбиппит, онуоха Сэбиэскэй Союз геройа бу Хоҕуруттан төрүттээх киһи Саха сиригэр кэлэн олохсуйан Аҕа дойду сэриитигэр кыттан кини герой буолан кэлбит. Кини аатын сүгэр уулусса бу биһиэхэ Дьокуускайга баар. Кини аатын үйэтитэргэ аналлаах биһиги Дьокуускай куорат түс нүмердээх оскуолатын кытта үрдээх үчүгэй бырайыагы оҥорбуппут. Отон бу кыдьык интеллектуальнай хабааннаах эбит. Атын кыттааччылар хайдах быһылаах проектаахтарый холобура? Хас даҕаны анал номинациялар бааллар. Сүрүннээн добровольчество буоларын быһыытынан тулалыыр эйгэҕэ дьоҥҥо хайаан даҕаны үтүө санааттан туох эрэ көмөнү оҥордорбун диэн санааттан кытталлар. Биллэн турар, аҥардастыы бу дьоҥҥо эрэ диэн буолбакка, тулалыыр эйгэ буоллун, экология буоллун, хамсыыр харамайдарга, кыыллардарга эмиэ бэйэ баҕатынан үтүөнү оҥоруу үлэтэ-хамнаһа киирэр. Онуттан биллэн турар, сүрүннээн социальнай эйгэҕэ бырайыактары оҥороллор. Онтон бу федеральнай таһымҥа кыттыы биһиэхэ маҥнай буолбатах, онон балай даҕаны опыттаахпыт, онон балай даҕаны эрэллээхтик бу куонкуруска кытта сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон ити туох 15 киһи полуфиналга аһар диэтин дии. Онтон булаана ол полуфинал кэнниттэн хас киһи, хас бырайыак финалга таххар туохтааҕый? Биллэн турар, үрдээх тыҥааһыннаах конкурс быйыл коронавирус пандемията буолан этэргэ диэри дьиэҕэ олорон үрдээх элбэх бу конкурска кыттыбыт этэргэ диэри уу да гынар суох буолан онлайн нөҥүө үрдээх элбэх киһи кыттыбыт оннуттан быйыл бу коронавирус кэмигэр үтүөнү оҥоруу идея таһынаата үрдээҕин тэнийдэ уонна бу улахан дьаҥҥа биһиги сомоҕолостубут диэн этиэхпин баҕарабын онон бу хайысхаҕа үрдээх элбэх интэриэс баар буолбут диэн бэлиэтиибин. Онуттан кыайыылаах үрдээх аҕыйах буолар, хас биирдии номинацияҕа үс эрэ кыайыылаах Россия таһымыгар тахсыахтаах. Онтон холобура бу биһиги номинациябытыгар билигин полуфинал түһүмэҕэр 105-тэн тахса киһи күрэстээр. Ол онтон үс эрэ киһи финалга биэтэктаах. Онон үрдээх тыҥаанна. Онтон ити бары билэрбит курдук биһиэхэ республикабытыгар олус элбэх волонтердар бааллар. Баҕар кинилэр эмиэ кыттыахтарын баҕарыахтара. Ну, биллэн туран бу ыллын даҕаны суруйбут бырайыакка буолбатах буоллаҕа. Төһө өр бэлэмнэннигитий, төһө өр суруйдугутуй? Бырайыагы суруйууга үөрүйэхтэр диэн бааллар. Билигин Россия буоллун, республикабыт буоллун, гражданнар биирдиилээн дьон бырайыактарын грант нөҥүө өйүүллэр. Маныаха биллэн турар бастыҥтан бастыҥ, уһулуччу уонна дьоҥҥо дьиҥнээхтии наадалаах диэбит бырайыактара өйөбүлү ылаллар. Маныаха киһи ылла даҕаны үлэтин проект оҥорон кубулутан суруйар арыый тутах дии саныыбын. Маныаха федеральнай экспертэри сэҥээрдэр үрдээх үчүгэй идея наада уонна кырдьык дьоҥҥо наадалаах уонна бу социальнай эйгэҕэ проблеманы быһаарар аналлаах бырайыактар суруллуохтаахтар. Бу бырайыагы олоххо киллэрии кэнниттэн дьэ бу дьон олоҕор дуу ханнык эрэ хайысхаҕа сэргэхсийии кырдьык бу боппуруос быһаарыллыыта чэпчээһинэ тахсыахтаах. Онон хайаан даҕаны идея баар буолуохтаах уонна бырайыагы суруйуу эмиэ үөрүйэхтэрдээх буолуохтаах. Онон эдэр дьоҥҥо туһаайан холоро бу биһиги тэрилтэбит өрүү семинардары, үөрэхтэри тэрийэр. Онон хаҥа үөрэх дьылыттан урукку быһыыга-майгыга үктэниэхпит дииллэр, күннээҕи олохпутугар төннүөхпүт дииллэр. Онон балаҕан ыйыттан үлэбитин хаҕалыахпыт дии саныыбыт уонна бу ыччат политикатын уонна социальнай коммуникацияларга министерство иһинэн үрдээх улахан үлэ тэриллэр уонна быйыл ити өссө билиэтээбитим курдук Ил Дархан граннара диэн биэһинчэ мөлүйүөннээх улахан суумалаах граннар оонньоннулар. Онон тура федеральнай эрэ буолбакка, республиканскай граннарга эмиэ биирдиилээн дьоннор, общественнай тэрилтэлэр таах бэйэлэрин проектарын көрдөрүөхтэрин, кыттыахтарын син уонна хара маҥнайгыттан ситиһии кэлбэт, балай даҕаны уопутурдахха муос уйа халыҥаатаҕына кэлэр, ону эмиэ өйдүөххэ наада. Антон ити бу боростой киһи хараҕына, олор били мин өйдүүбүнэн, мин тоҕо эрэ ханаалаахпын эмиэ добровольческай бутугар оҥоруохпун баарым бэйэм ханаабын иитэ сылдьабын, онон бу проект курдук таҥан таһаардым. Онтон хата били билбэппин. Тоҕо эрэ бу уже бу номнуо буолан ааспыта бу ол хаһан эрэ буолар, бу тоҕо эрэ буолар. Ону ханна хантан билэбит ити күрэхтэһиилэри, граннары ханна буолалларын, ханна хуруйан ыытабытый инньэ курдук. Ити эппитим курдук ыччат министерствотын көҕүлээһинэн үрдээх үчүгэй платформалар баар буоллар. Бастан туран Ил Дархан грана диэн гранты Ил Дархана диэн One Click Якутс информационный портал иһинэн бу граннарга аналлаах хайысха баар буолла. Итиннэ киирэҥҥит сонуннарга ханнык граннар буолалларын көрүөххүтүн сөп. Маны таһынан телефоҥҥа аналлаах НКО Якутия диэн приложение баар буолла, ону хачайдааннар эмиэ бу приложение көрүөхтэрин сөп. Манна сонун эрэ буолбакка, опсанан граны хайдах хоруйуохха сөбүй, хайдах идеяны проект быһыытынан таҥыахха сөбүй диэн үрдээх үчүгэй сүбэлэр бааллар, методическай көмө диэн биһиги ааттыыбыт. Уонна тарҕаммыт, тарҕаммыт ньыманан НКО Якутия диэн Инстаграмҥа эмиэ анал страница баар. Манна үрдээх үчүгэй онлайн интерактивнай сопровождение диэн ота өйөбүл бары хайысхата оҥоһуллар. Онон ханнык баҕар Аха, телефоммутун Телефоммутун көннөрүөххэ. Ханнык баҕар үлэҕэ ханнык баҕар вопроска интэриэһиргиир вопростарыгар киирэннэр хайыахтарын сөп. Бэйэлэрин көмөлөрүн ылыахтарын сөп. Онон бу информациялары көтүппэккэҕит биһиги кэккэбитигэр бииргэ буолун диэн ыҥырыахпытын баҕарабын. Ити наһаа олус туһалаах буолла. Холобура, билигин инник идеялаах, саҥа туох эрэ санаалаах ыччаттар элбэхтэр. Ону холобура эһиги хайдах быһалаахтык грант суруйаргытын, хайдах проект суруйаргытын билбэт буоллаххытына ити анал сыһыарыы баар буола диэн эттибитти. Сыһыары баар буола диэн эттибит. Ону хачайдыаххытын сөп уонна Инстаграм сирэгэ эмиэ НКО диэн быһалааҕыта дии. Ону киниҥит эмиэ бу туһалаах сүбэлэри көрүөххүтүн сөп. Онтон Геннадий Геннадийдаах суруйбут бырайыактарыттан кытаатан олоххо киирэригэр баҕара хаалыаххайын. Ахсынньыга диэтэ дии. Ахсынньыга финал буолар. Онно осене хас хамаандаттан диэтини бе? Сүү элбэх диэтэ. Олох сүүстэн тахха баар диэтэ. Онтон үс эрэ хамаанда, үс эрэ бырайыак финалга тахха диэтэ. Ол иһин Күн табаарыста бэйэбит долгуйан тураммыт кэтэһэбит ахсынньы уонна Геннадий Ивановичка уонна кини бырайыагар ситиһиини баҕарабыт диэххэ Ону ти кырдьык этэн аһарбытын курдук арааһынай граннар баалар, федеральнай да таһымнаах буолуун, республиканскай да таһымнаах буолуун, холобура ти Ил Дархан грант туһунан эмиэ сырдатан ааста, ону эһиги киирэҥҥит сиһилии ити эппит сыһырыыбытыгар уонна Инстаграм сирэбитигэр киирэн билсиэххитин сөп. Геннадий, эйиэхэ махтанабыт. Махтал, Геннадий Иванович, оннуттан ситиһиини баҕарабыт. Кытаатын, ахсынньыга дылы. Ахсынньыга саҥа күҥҥэ көрсүөхпүт, кыайыгытын кэситиэхпит диэбит. Сөп. Инник диэн тураммыт оттон биһиги биэрибитин салгыахха. Сайдар сайын диэн ааттаан суоллаан биһиги сайыҥҥы биэрилэрбитин ыыта сылдьабыт. Ол курдук эһиги эмиэ манна кыттыаххытын сөп. Биһиги бэҕэһээ бу күннэргэ тон уопсайынан эһиги ыыппыт хаацкаларгытын, бэлиэтээбит хаацкаларгытын таҥаммыт материал оҥорон таһаарабыт. Аны эһиги хайдах Олох бартын дии. Холобур хайдах хайдах бу иһин биир мэһэни хахабыт эрэ хүрдээх киэн дойду дии. Онно киһи ханна баҕар хынньана барыах курдук. Холобура буллааны бу бэһэ доҕотторум хэп. Аты бу чугас бу бэйэм кыыс дьүөгэм буллаҕына хунтаар киһи хунтаар кыһа буолбут онна олоҕун тухары хунтаарга сылдьыбыт аты билэр хунтаара бартын онна алҕас ичи тэҥкэ диэн сиргэ барбыттар онно истибиттэр аҕалара сылдьыбыт эбит онно тиийбиттэр онно тиийэн бараннар вайда диэннэр олох дэлби соһуйан кэлбиттэр онно олох били водопад диэтэххэ водопад тыа диэтэххэ тыа алаас диэтэххэ алаас дьэдьэн диэтэххэ дьэдьэн олох күн талбыта барта бар дуо барта бар ону били бэйэлэрэ да билбэттэр эбит бу бэйэбит дойдубутугар маннык баар эбит диэн ол иһин күн табаарыстар эппитин курдук саха сирэ киэн онно та ханна сынньаныгытын барытын хаарсыка түһэрэ-түһэрэ бу биһиги хэштегпытын суруйан бараҥҥыт. Олох киэн эйгэҕэ таһааран биһи. Оннук ээ, холобура ханна ханна даҕаны сырыт, ханна даҕаны сынньан син биир киһи саҥа күнтэн туора сайдыыны ылар буоллаҕа дии. Онон оттон итинник темалаангыт эһиги хаачыкаларгытын биһиги күүтэбит. Оттон итиэн тураммыт салгыы материалы көрүөххэ. Тэлгэһэбэр гараж, баанньык туттарбар хантан харчы булабын? Алмаз кредит сервис үп-харчы боппуруоһугар сөптөөх хоруй. 5 миллиоҥҥа тиийэ потребительскай сойуомнар. Түргэн, табыгастаах Алмаз кредит сервистыын баҕа санааларгытын олоххо киллэриҥ. Дьэ, кини товарищтарыни курдук биһиги үлэбитигэр кэлэбит хасыарда ким эрэ самокатынан, ким эрэ биэлигинэн та массыына тоһуодьаннар диэх кутут туох баардан диэх кутутта. Күнү товарищтар, бу бассаап эҕэрдэтигэр киирэбит ол курдук булан бүгүн биһиэхэ салгыы үчүгэй бай хаарыска ыыппыттар. Улаханныын кыралыын бары окко диэн, бу хаарысканы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Дьэрэ, көрөн биһин олох кырдьыктыы улаханныын кыралыын кучча бары окко bunна көрдөххүнэ ол хаамай киһи били тутаах тумсу туттар уоллара аҕа баһылыктара үөһэ турар буолта кээһигэ наар инник бэт баай опыттаах киһини турар аачылар биһи эҥэр. Дэрэ халгытан эҕэрдэлэрбитигэр Киириэххэ Кэбээйи Табана олус элбэх биһиэхэ эҕэрдэлэри ыыппыттар. Билигин дьэ арыйа баттыыбын уонна ааҕабын. Степан Дмитриевиһы Орто Халыма улууһун эбэх олохтооҕун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин дьоллоох буол, доруобай буол диэн ыыппыттар. Ким ыыппыта биллибэт. Степан Дмитриевич эйиэхэ дьолу, соргуну баҕарабыт. Дьэ, күндү барыстар биһиги буллаана ханатабыт таабырын тааттарбыппыт, ол курдук таабырыммыт буллаана. Бүгүн оттон ким билэр, ким билбэт, билбэт дьоҥҥоттон анаан сүбүдэ туһулаан этиэххин баарым. Бүгүн буллаана аан дойдуга доҕоттор күннэрин бэлиэтииллэр. Хэп, онон таһынан биһиги ону туһанаммыт эһиэхэ таабырын тааттарбыппыт доҕоттору таайыахтаахыт кимнээҕий диэн. Хэп, үс киһи кинилэр оҕор дахтарыттан бииргэ сылдьаллар, олох ханна да буоллун наан бииргэ сылдьаллар. Хэп, кэрин иһиттэрин иһиэххэ туох диибитий? Эппиппи курдук кинилэр майгылара бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаабат, тас көстүүлэрэ кытта майгыннаабат, ол гынан баран кинилэр куруук бииргэ сылдьаллар, хайаан даҕаны били илии тутуспутунан, ситтиспитинэн диэбит курдук. Онно күндэ барыстар эппиттерин курдук, онно эппиппитин курдук кинилэр булаана бэйэлэрэ оттон эмиэ бая тая хатыыр дьоннор хас биирдии биһи боростуой киһи курдук оннуттан хайыыллар. Олох куһаҕан суолугар алҕас үктэнэллэр, оннуттан бу кимнээҕий диэн ииппуппут. Хэп онно улаан үчүгэйдик манна биһиэхэ биир это мин ханаабар күллээх паайпет кэлбит. Ол дьоннор бииргэ төрөөбүттэр диэбиттэр. Хэп оттон бииргэ төрөөбүт дьоннор аха оттон эмиэ да киһи күлэр, эмиэ да киһи хомойор диэбит курдук. Хэп оттон курдук эппиэттэр бааллар. Манна оттон күллээх паайпеттэри киһи көрө-көрө мин холобур бэйэм адьас сөбүлүүбүн онно киһи хара сырдыта манна көрө-көрө күлүөн баҕарар. Манна все биир эппиттэр Байбал диэбиттэр, Василий Еремеев уонна Михаил Семенов диэбиттэр. Манна Василий Еремеевы эрэ билээхтиибин быһалаах мен. Вопроһу хатлаан диэтир бу очевой да хатлаан ыыттыбыт хэп. Оннаттан манна Ороссолуодаттан эмиэ хаартыска ыыппыттар, ону эһиэхэ көрдөрөххүн баара, ону курдук дорабыларын от үлэтэ Ороссолуода Мэҥэ Хаҥалас диэбиттэр. Дьэ уонна Мэҥэ Хаҥаласка от хайдах баяннаан үүммүтүн эһиги бу көрүөххүтүн сөп. Намна оттон бары кээһэн хаҕалаабыттар, уонна халлаанын көрүн бу оттон эмиэ үрдээх кыраһыабай пейзаж чеханаада хэп ньучулай таха уонна бу уоттар мунньа дьылар. Абыты, абыты, олох көрө-көрө диэри хумаара дии кытычыатта. Дьэ салгыы уонна то күн табарыста биһиэхэ бүгүн биир аха эдэр ыччата кини буллаана мин мин билэрбинэн соҕотох кини тарбахха батынар уол буолта бу уол аан дойдуга трекиҥҥа үс улахан үс үс рекорду олохтообут уол буолар. Хэп онтон ким трекин диэни билбэт билигин ото салгыы биһиги трибигэ булун ыалдьыппыт кэлэн олорор онно кини аата Гаврил Данилов. Баһаста көрүөххэйин. Гаврил, итиһэ сарданан. Браво. Икэ күнүнэн. Аха. Дьэ бу трикин диэн, һэ, аан бастаан манна билбэт дьоннор бааллара буолла. Мин холобур эмиэ билбэт этим. Аатынан атак бу көрөммүн хөбүлүүбүн. Трикин диэни хайда баһары хөбү маннык боростой оҕостук тиийимтиэли. Это, это акробатика с боевыми искусствами. Ага, с боевым. Тэквондо, брейкданс, ага. Тох текен анньаабыккут? Ага, анньаан. Онно эдди Онну курдук да. Эдди бар этэ диэн брейкер. Аха. Ол киһи курдук. Ол киһи курдук дьэ. Трекинг примерно Аха. Ото тылынан тылынан баһардаха били ойон тебен диэби курдук дьэ. Олох үөһэ били көтөн тахсабын диэби курдук онна хаста даҕаны эргиэбин. Үөһэ тэбилиигин короче атаххына тиш. Оны били ыстанан баран бараммын олох хас даҕаны хаста даҕаны эргийдэхпинэ мен рекорд олохтуохпун сөп холобура да. Антон, ага. Карина хадыр кисяр гына Ага. Бу Гаврил, оттон оччоҕуна бэйэн бу туоххун дьэ бу гимнаст тем акробат тем болар да? Акробат тем болду. Акробат это то спортивное де. Спорт. Биохавланное спортивное движение. Движение де. Ага. Ага. Трикинг – это спортивное движение, представляющее собой смесь боевых искусств и акробатики. Икки көрүҥү холбоон бараннар эбитти. Ого, элбэх көрүҥ бар. Э, хас да көрүҥ. Ну, то тэквондо бар, капоэра, брейкданс, акробатика, то барыса. Уонна джиу-джитсу иһин курдук, типа XMA. Ты, ону барыта мин сатыыр буолуохтаахпын да? Ага, чтобы красиво делать комбинации. Оннук Ача олох аппаһына киһибиккин мыта ди. Олох эйин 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 дьээбидир кутталаах дьылы. На районе лучше меня не видеть. Бу аан дойдуга үс рекорду олохтообут диэн билэбит. Онно үһүс үһүс рекорду бу соторутааҥҥа. Ол ол Сонуҥҥун кэпсээ. Хайдах тугуй кэпсээ эрэ. Бастакы рекордкуттан барыахха. Нуччалыы кэпсиэм һэ. Аха, бастакы рекордкуттан. А, бастакы рекордбуттан да. Онтон хаалыахха. Первый рекорд у меня был 5 винтов, без гибитим вокруг себя в одном сальто. Бил сальтоға без гибитим, так никто до сих пор не может. Второе плана хэтте винт оҥорбутум. 7. Ага. Комбинация из двух прыжков. Икки икки ыстыҥылыыга хаттата эргийбитим. Вот. Уонна үһүс былаана маховый винт диэн баар. Биир атахпыттан ыстанабын. Уонна үстэ эргийэбин. Үстэ эргийэҕин. Ага. Только самый прикол, правша левша бар де. Акробатикаҕа эмиэ бар. Правша, допустим, всегда закручивается влево. Вот и ага, левша вправо. Вот он примерно обычно. Она суть рекорда буллаана тох в две стороны стороны оҥорбутум. Икки икки Аха, икки түгэр это. Икки түгэр, аха. Эн икки түгэр оҥордун дии, чоҕуна. Аха, биир один элемент. Аны бэйэн отон хайдах төһө өр дьарыктанныгын? Атахан бастан хин биир туохтан дьарыктан хаалаабыккын? Брейкданстан да? Атын брейкданстан, ага. Брейкданс танцевал еще в ТРК. Еще ТРК не было. Вот, йоу, йоу, кут, А потом начал в школе заниматься паркуром. Паркур там хагалабытым. Сөп, онтон Джи-джитсу этэн аһарбытыҥ дии? О, онтон с Анатолием Галушкиным познакомился. Он умел прыгать трикинг. Вот. Он, короче, меня вот так вот затянул в трикинг. Он видео көрбүтүм, элбэх видео көрөн баран үөрэммитим бэйэм. Отон наһаа кутталлаах көрүҥ эбит дии. Ону холобура бастаан ыстанаргар, боруобаланаргар туохтааны бұл эчэйиин ылбатаҕын да сүтүтүү. Атын 10 лет тренируюсь, ни одной травмы. Сүтүтүү. Сүтүтүү диэх улаханнык хаарымыкка. Бары да аналам. Туох баажада кэлэ мустарылар битте. Антон эн эн бэйэн ханна билигин студиоҥҥун да? Хоо, бүтэрбитим уже. Э бүтэрэн дьэ. Аччоҕуна Тугунан дьарыктанааны билигин ханна баргыный? Билигин былааны Дьокуускайга барбын. Владивостокка тиийэбин, сотору. Хассын, хо, өйүүн. Владивостокка барабын, онтон Питерга барабын. Ага, онно дьарыктанабын, үлэлиибин, олоробун, короче. Уонна новый рекорды ставлю. На мировой уровень, короче, выхожу. Мин тугу ити хумарын. Бу холобура ханна буолар эти? Инник туар чемпионат им буолар да. Онно эбэһээт ким бир рекорду ким эрэ кэлэн фиксируйдуохтаахпыт да. Эрдэ сайаапка биэрэҥҥин игин да хайдаҕай? Ити буллаана рекорду чтоб рекорд зарегистрировать, да, есть рекорды Гиннесса. Это самый-самый такой большая книга рекордов Гиннесса. Ага. Чтобы там зарегистрировать, нужно отправлять заявку, нужно еще полгода ждать, нужно оплатить комиссию, ага. это чтобы она приехала к тебе, ага. она там только тогда зафиксировали. Ага. Вот. А есть э, книга рекордов России, она местная, типа российская. Вот, у них есть э, еще международный, международное агентство. Ага. Интеррекординаттах. Ага. Вот, им все онлайн отправляешь, всю доказательную базу видео, фото, публикации СМИ, э, э, текст, барытын ыытаҕын уонна они, короче, все это проверяют, и потом тебе дают вердикт. Ачоҕунан бу туох интернет ситимин өҥөйө хайа туруобутунна. Да, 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 да. А так бэйэм былаан инстаграмҥа таһаараҕын да? Тохторгын, ситиһилэргин? Аха, икки инстаграмнаахпын. Иккиде. Аны оҕолору уһуйар дииллэр дии. Үөрэтэҕин да оҕолорго? Оҕолорго оҕолору Үөрэтэбин, да? Үөрэтэбин. Дьэ, туох ситиһиилэр баалларый? Чөт тыл үөрэтэбин уже. Чөт тыл. Төрдүс сылын дии. Аха. Онтон бу Саха сиригэр хайдаҕый тиликин сайдыыта эн көрүүгүнэн ким эмитэ дьарыктанар дуо уопсайынан? Атын, короче, занимались, занимались, когда был зажигай. Билигин Когда был зажигай, билигин зажигай хоп, он оҕолор ну, не хотят заниматься, нет стремления к чему-то. Из-за этого нет желания заниматься. Лах. Говорил, Тох техпин барын, холор, блин, зажигай, мен эмей дүйбүн, хэп зажигай диэн барын, ону бити Якутск брейк данс диэн баар. Ону көрө-көрө олох били улахан умбатагастарбын кэтэ-кэтэ үҥкүлүөхпүн баҕарар этим. Ити били оҕо адьахай талаһар. Онтон билиҥҥи эдэр ыччакка бу үүнэр хайдар оҕолорго эн онто рекордтаргын оҥороҥҥун эн туох буолуохтаахын диэн холобур. Баҕар оннук гыннахпытына диэ курдук. Онтон көрөннөр үөрэниэхтэрэ диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Хэп олох гыныахтааххын диэбэппин. Онтон бу көрдүүлээхпин бэйэн билигин дьиэн иһигэр туох эмит трюк оҥоруоххун сөп да биһиэхэ көрдөрөн. А, конечно, ага. Ага, дьэрэ. Тара, билигин туох планшет туруорум, шөйдүк. Ой. Дьэрэ, манна санарбытыгар улахан киэҥ сир наада дуу, эбэтэр үөрэҕэ да сиргэ станыахха сөп. Билигин көрүөхпүт. Наһаа буотах диир дуу. Уолгаттан намна опыттаах ки 10 сыл ханатамын 10 сыл дьарыктаммын дьон хэп били бу трюгу профессионаллар оҥороллор баһаалыста дьиэтер үтүктүмэн диэххэ наада. Оннук. Кастер кастер. Аюһэ хаҕыс гынара буолла. Аа кини биһэ кытарба дии. Так. Долгуйан эрэбин мин. Хайда мин уолга эрэнэбин, олох эрэллээх олором. Олох ыстанан баран манна студиябыт иһигэр баар буолуо түһэрин дьэ дьэр. Опа! Олох баббарыстой эппитэ. Мин инник чэпчэкитик оронтон утурбаппын диye күтүттэ. Ой, секретарь Тугар гынар гына, ha? Лохтук кырагас жине. Опа! Э, сенне ити аңар тахтаттан. Дьэ, Гаврил, махтал, молодец, олох киһи үчүгэй байыыннын көстөр, хэп хайдар сэргэх паайгын бартын этэн иһэҕин, бартын туох баарынан, оннотон эйиэхэ үүнүүнү хайдыыны баара отонно бу үс рекордунан хайаабакка муҥурдамаккан халҕыы биһиги хахалар барбыт, хахалар маннык үчүгэй ба уоттар баалар диэн киэн эйгэ таһаара. Гаврил Данилов, махтал эйиэхэ. Махтал. Ти курдук наһаа сэргэх кэпсэтии буолан ааста дии. Этэн аһарбытын курдук ити хорох дьон холобура акробат, гимнастика диэн бутуйаллар эбитти. Итинник мин бэлиэтиирбинэн үгүс көрүҥнэри эмиэ дьоннор бутуйаллар. Холобура аэробиканы уонна черлидини холобура биир курдук көрөлөр. Гимнастика диэн бу барыта биир көрүҥ диэн дьоннор хайыыллар эбит. Биир курдук көрөлөр эбит. Сөп. Ол оннук буолбата, ону хаһан эбит эмиэ ыалдьыт ыҥырыахпыт, сиһилии кэпсиэхпит. Антон былаана билигин биһиги кылгас тохтобулга эһигини тумару ханна да араатыман бииргэ улахай. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кавиша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Гурцкая. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Сарсыардаттан бииригитин биһигинниин, сарсыардаттан саҥа күҥҥүтүн биһигинниин көрсөр буоллаххытына, күҥҥүт хайаан даҕаны ситиһиилээхтик ааһар диэн бар. Онон кытаатан биһигинниин бииргэ буолун, салгыы биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт уонна эһиэхэ анаан дьиэҕэ ыйанар хартыына диэххэ да, декор көрдөрүөхпүт. Мин да барыстар онтон булааны хорох-хорохтор билигин таһаджар атахвахалар буохтаахтар ол курдук хайдах эбитий, хайдах погода эбитий диир булахана билигин мин күн-дьыл туругун эйэхэ сырдатым. Ол курдук бүгүн киин улуустарга сарсыарда 12-16 градус сылаас, күнүһүн 13-18 градус күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 15-19, күнүһүн 16-24 градус итии. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 22-23, күнүһүн 25-27 градус куйаас. Бүлүү сүнньүтүн Бүгүн сарсыарда 11-12, күнүһүн 15 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 11-16, күнүһүн 16-21 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 9-14, күнүһүн 14-17 градус сылаас. Халыма иннигит улуустарыгар сарсыарда 7-14 градус, күнүһүн 9-16 градус күүтүллэр. Дьааны улуустарыгар сарсыарда 5-9, күнүһүн 6-11. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 7-11, күнүһүн 8-13 градус күүтүллэр. Ол курдук Дьокуускайга сарсыарда 6 чааска биһиэхэ 12 градус этэ, уоннаттан күнүһүн бүгүн 23-25 градус күүтүллэр. Күнү доҕоттор, санатыы этибит, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, 894, 209, 22, 62 нүөмэргэ илдьитэргитин күүтэбит. Бу нүөмэргэ эрийэр наадата суох, бу манна WhatsApp эҕэрдэргитин эрэ күүтэбит. Онон доҕоттор, кытаатын манна эрийимэн, манна төттөрүтүн WhatsApp эҕэрдэр ыытаргытын күүтэбит. Оннук ото бу WhatsApp эҕэрдэ диэбиккитэр булаана биһиги таабырын таайтарыппыт, ол курдук булана таабырыннарбытыгар хоруйдарын билигин этиэхпитин баарбыт. Эппит пиппи курдук үс доҕоттуулар, кинилэр булаана бииргэ сылдьаллар, туох даҕаны олох ханна да барахтыннаан бииргэ сылдьаллар диэбиппит. Ол курдук манна еще Питер бааллар ниф-ниф, наф-нуф, онно нуф-нуф диэбиттэр. Оттон оннук эмиэ буолуон сөп. Оттон мин эмиэ сыыһа диэбэппин, эрээри оттон бу биһиги табаарыстар буолбатахтар. Салгыы буллаҕына Ника, Олимпия уонна Далаана диэбиттэр. Хата диэ. Оттон үөрэх да хомойуох түһүн эмиэ кинилэр буолбатахтар. Сөп салгыы буллаҕына били бригада киинэҕэ уһуллубут артыыстар диэбиттэр. Эмиэ олор буолбатар буолбатахтар хэп. Оннотон Атос, Портос и Арамис диэбиттэр хэп. Холор манна эмиэ итинник курдук. эппиттэр да. Бити эһиги бэйэҕит санааҕытын бартын хуриен иһиэхэ, баҕар алҕас таайан иһиэхэ. Те ол курдук буллаҕына бэйэҕэ кыайылаахпыт биллэ илик дии. Ол иһин ата хайата даҕаны эһиги ыытан иһиэхтээхпит. Биһиэхэ WhatsApp илдьит тиийэн кэллэ. Ол курдук саҥа күн дорообо, Аммаҕа олорор күндү таптыыр кэргэммин Саргычогу Аанньалын күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ ыытабын. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уостубат тапталы диэбит таптыыр кэргэнин Степан эйиэхэ сырдааҥы илдьитин ыыппыт. Уоннаттан билигин эһиэхэ бассаапка бу биир эмиэ үчүгэй бакаасканы көрдөххүн баарын ол курдук Өймөкөөн сордонноох быйан лааҕыр оҕолорго от от үгэнигэр диэбиттэр да. Өймөкөөҥҥө маннык оттууллар эбит, онон бу Тута биллэр дикөр. Тута биллэр, аха бу оппут. Дьүн, көйүүр, дьэ, кумаар. Самай элбэҕэ манна бар буолуохтаах. Бэкке олох оххоллоро адьахай аныгылыы эбит. Онно бу кэннитин көрүөххүтүн сөп. Бу кэнникээҥи фоҥҥа киһи көстө хардара биле маспыттара ин атын хаоса барта бу Өймөкөөн Өймөкөөн ходуһаларыгар маннык оттууллар диэн эһиги бүгүн туох эрэ саҥаны билбит буолуохтааххыт. Онно то курума хаппыкыла, бу курума хаппыкыларын хайалар даҕаны өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Мин хайда эрэ бастаан астаан диэн көрбүтүм, онтон курума эбит, онтон кырдьык даҕаны дии, кырдьык даҕаны олох куруманна сылдьаллар эбит уолаттар. Дьэ наһаа үчүгэй, бу Өймөкөөн оҕо лааҕыра. Ситиһиини баҕарабыт бу биһиги бу лааҕырга диэххэ наада сөп. Дьэ оннуттан Ыалдьыппытын билиһиннэриэххэ дии. Ол курдук, Сунтаардааҕы оҕо айымньытын киинин эбии үөрэхтээһинин педагога Мария Афанасьева бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө ыалдьыттыыр. Кини биһиэхэ төрүт дорҕоону уһугуннарыы диэн бэрт интэриэһинэй темаҕа кэпсэтии темаҕа бэлэмнээтэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күнүнэн. Туохтан харазу хэп тутатына иитиэхпин баарыбын. Эһиги маарын бу Карина этэринэн хас биирдии киһиэхэ кылыһах баар диэбиккит хэп. Миэхэ ол хуох диэхпин баарабын. Холобур, олох боруолаан кэп. Хайдах а ити туһуна кэпсэтиэххэ эрэ уопсаран үчүгэй байдык сиһилии. Отон бу төрүт торҕоон диэн бар. Оннук. Саха иитигэр, биһиэхэ сахатыгар кылыһахпыт хас биирдии саха киһититтэн кылыһах баар буолуон сөп, үксүгэр баар. Ону сорохторго бэйэтигэр иһигэр баар диэн, онтон сорохторго эрчилиннэҕинэ, элбэхтик ыллаатаҕына таһаарар кылыһаҕа диэн. Аттыылар. Отон бу бүгүҥҥү дьарыкпытыгар кылыһахтаһары түһүөхпүт. Аха, дьэрэ. Дьэ, бүгүн билиэхпит. Дьэ, баар эбит тусуоҕа эбит барыс. Саҕаланарыгар. артикуляция уонна тыыныы диэн эрчиллии баар. Онон бастаан тыынабыт. Бу тыынарбытыгар дорҕооннор бүтүөхтэригэр дылы бастаан тыын ылабыт уонна бүтүөр дылы тыын ылбаппыт. Эһиги эмиэ итиннэ олороҥҥут миигин үтүктэн иһэҕит. Олох бэлэммин. Олох бэлэммин. Дьэ. А, О, Э, И, У, Ү. Итинник өссө. А, О, Э, И, У, Ү. Халгы баран иһэбит. А, А, О, О, Э, Э, И, Хи, У, Ху, Ү, Хү, А, Ха, О, О, Э, Э, И, Хи, У, Ху, Ү, Хү, Э, Х букваны эптэ дии. Барта Х буквалаахта. Э, Хи, Хи, Ху, Ху, Хи, Хи, Ха, Ха, Хо, Хо, Хе, Хе, Хи, Хи, Ху, Ху, Хи, Хи. Дьэ, биһи үтүктэн көрөбүт да? Үтүктэн көрөбүт да бастаан. Үтүктэн көрүөххэ бастаан. Доча Ан бастаан боростойдук уһун аһаҕастык этэбити. Хада. А, э. Хада, хада дени бастаан хана хана. Маннык диигит. А, э. Ай, када. А, э. А, э. Ты. О, О. Э, Э. Күлүмэ. И. А, хе, хе. Э, ти. Оксет. А, хе, хе, хе. Бу кыыс явно кылахтыыр диэбитэ. О, хо, хо, хо. Вот, молодецтар. Ирина Борислав, молодецтар. Туора баар эбит да. Баар эбит да. Ити испитинэн тыынабыт дии, сыыспат буоллахпына. Онтон маннык диибит. Дьэһэ. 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 Бо-хо. Бо-хо. Дьэһэ бо. Ты. Дьэһэ бо. Диэкдикта. Ты. Молодецтар, аһаракалааххыт тахсар. Туойахпыт эбит эһиги эмиэ. Бу холобура кыдьык үгүс сорох дьон туойуохтарын, оһуохай этиэхтэрин ин баҕараллара буолуо диэн. Ханна кинилэр баран үөрэниэхтэрин сөбүй? Ханна маннык киин баарый холобура? Оттон билигин элбэх оскуолаҕа куруһуок салайааччылара бааллар уонна оттон культура кииннэригэр, кулууптарга куруһуоктар элбэхтэр. Баҕарар киһи бу үөрэтэр киһиэхэ баран миигин үөрэт диэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Олор миэхэ кэллэхтэринэ кими баҕар үөрэтиэхпин сөп. Онтон дистанционный үөрэтэҕит тэһиги холоро бу маннык олоробут дии. Аны үөрэтиэххитин сөп да? Сибээспит кыратык харда, билигин кэтэһиэххэ, холбонуоҕа. Эн хайы кылыһахтыы жутун да? Хадара бар кын, туара бар кын. Аты биһиги оскуолаҕа билэн туран учуутал баар дии, били ырыаҕа үөрэтэр. Онно чараас күрэххэ, конкурстарга эн кыттааччы оннуттан ыллыы сылдьыбытым. Ыллыы сылдьыбытым. Мин дьонум, мин дьонум ыллыыллар ырыһыттар. Ол иһин баар буолуон сөп диэххэ сөп. Уонна атын баайдык олох хаһан даҕаны ыллаабатах киһи курдук олорор даҕаны кэтэһэн. Мин онно тибис тэҥҥэ үтүктүм. Мин ата бу чиэһинэ олох ыллаабатах киһи буоллаҕым дьэ. Аха, биэхэ холбонно, дьэ, бириитин салгыхха. Дистанционно үөрэтэҕин да? Үөрэтэн, кими баҕар үөрэтиэхпитин сөп. Ээ, сөп. Маннык элбэхтигэр тиллэн видео, видео туох уроктары үөрэт ыытыахпытын сөп. Маннык ыытылаахпын сөп. Бу бэйэм опуппуттан мин буллаҕына дьонум улаханнык оттон биир убайдаахпын кини ыллыыр сөп. Онно буллаҕына эбээм буллаҕына бу сааһыран баран эмискэ ыллыыр буолбута сөп. Ону ти кылыһах кылыһахха буллаҕына саастан тутулуктаах да холор кылыһах арыллара. Отой тутулуга суох. Хаһан баҕара, ким баҕара кылыһахтаан ыллаан туойан. туруон сөп. Били туох диэн баар дии. Киһи олох үчүгэй баҕайытык ис-иһиттэн кылыһахтаатаҕына, ыллаатаҕына, били истэ олорор киһи олох туох диэххэ сөбүй, били нууччалыы тэхэ мурашки похожи. Бу куйахата күүрэр дии. Ол сөп да ити? Үчүгэйдик ыллыыр киһи, киһи дууһатыгар тиийэр буоллаҕына кырдьык маннык туох эрэ сүүрээн киһи көхсүгэр үүрэр диэн буолар. Оннук буолааччы. Оннук буолааччы дьэ. Үчүгэй ырыаһыт. Оттон бу эһиги бэйэҕит бу кылыһах баарын хайдах билбиккэ бу осына мин ити ини интириэһиргибин бу ырыаһыккын хэп холобура дьэ бастаан ырыаһыт буоллум хэп мин ыллыыр буоллум онтон булаана кылыһах баарын хайда билэбиний хайда тахан кэлэрий дуу хайырый дуу Кылыһах Мин буоллаҕына төрүөхпүттэн кылыһахтаахпын. Кыллаан барбытым уонна миэхэ кылыһаҕа иһин таһаара сатаабатаҕым. Бэйэбэр испиттэн оттон тахсар этэ. Онон киһиэхэ барытыгар оннук төрүү бэйэтин кытары баар буолар дьиҥинэн. Сөп, онон сайытыылаахпыт. Эн холобура оҕо айымньытын, айымньытын киинин эбии үөрэхтээһинин педагога буолаҕын дии. Куруһуоккут туһунан кэпсээ, туох ситиһиилээххитий, төһө өр үлэлээтигитий? Аха, кыратык эмиэ хардыбыт. Билигин эмиэ кэлиэҕэ. Бу тоқта, бу пианин музыка учуталыгар тиэхэ. Пайда музыка учутала олох кылаахка үөрэтэр этэ диэбит тэһиэхэ. Оннук буолуон сөп булаайы тоҕо диэтэххэ били ырыа талаҕын дии. Наар үчүгэй баатык ырыа талларааччылар. Ханнык ырыаны ыллыыгыный ин диэн. Онно били холобура ким эрэ репертуартан талаҕын, онно дьэ кылыһах ирдэнэр. Ону такайыаххыный ылыы булаан дьэ. Үчүгэй. О, кэллибиттэрэ. Дьэрэ. Дьэ, бу кружокпут туһунан кэпсэтиэххэ. Туох итиһии баарый, хайдах үлэлиигитий? Отон мин ырыаҕа, тойукка, оһуохайга, олоҥхоҕо оҕолору үөрэтэбин. Үлэлээбитим ыраатта, отучча сыл буолла. Ата бу олох көстөр. Бу, бу тухары элбэх баҕайы оҕо оттон бу ырыаҕа тойукка миэхэ үөрэннэ уонна мин туйахпын хатараннар элбэх оҕом бэйэлэрэ ырыаһыт тойуксут уонна араас культура үөрэхтэрин бүтэрэн бэйэлэрэ дьоннору оҕолору үөрэтэ сылдьаллар культура үлэһиттэрэ элбэхтэр Онтон маннык өссө интэриэһинэй ыйытыылаахпын. Били оһуохай туһунан кэпсэтэр буоллахха, Бүлүү бөлөхтүү оһуохай, били хас уопсайа маннык оһуохай баар ха улуус улууһунан тус-туспа дии, онон чүбэтик хайыахха, кэпсиэххэ. Оһуохай арааһа элбэх, Өлүөхүмэлии оһуохай атын, Уус Алданныы атын, Таатталыы атын уонна Бүлүү, Бүлүү бөлөхтөрө эмиэ атыннык оһуохайдыыбыт. Холобура эһиэнэ хайдах курдуга буолуой? Аты биһиэхэ биһиэнэ атын бо дии эһиэхэ дьигинэн дии курдук. Аха. Холобура Биһиги буоллаана биһиги Бүлүү бөлөхтөрө үс түһүмэхтээх оһуохайдыыбыт. Ол аата дьиэрэттэн туойан хаҕалыыбыт, онтон хаамыыта барар, хаамабыт, онтон көтүтэбит. Көтүтэн баран өссө налытан, бытааран, дьоммутун уоскутан тохтуубут. Оннук ээ, мин эмиэ хаһан эрэ оһуохайдыы сылдьыбытым уонна бастаан туох оҕустук киирэбитий, наҕыл оҕустук киирэбит, онтон дьэ көтүтүү диэн били ыстаныылаах хамнаныытыгар дии. Онтон дьэ кырдьык аһаан аргыый аайдык түмүктүүбүт. Олус интэриэһинэй. Оттон эһиэхэ холобура Сунтаарга кырдьык оттон киһи хадыр киһи барыта мин билэр кыргыттарым буолуннар, билэр дьонум бары олус үчүгэйдик туойаллар, наһаа үчүгэй куоластаахтар. Ону кырдьык эһиэхэ сайдыы оло бастыгы күөҥҥэ сылдьар быһалаах. Оннук Сунтаарга оһуохай тойук сайдыбыт сирэ. Оннук. Элбэх оҕо бары кэриэтэ оһуохайдыыбыт, туойабыт. Онтон онно маннык тиэслэрди. Холобура, өскөтүн эн бу олоҥхо дойдутун дии бу Һунтаар ыһыаҕар сылдьыбатах буллаххына эн ыһыахха сылдьыбатах курдук даҕаны ааҕыныаххын сөп дииллэр дии дьэ туо туо түгэрдээх ыһыахтааххытый диэххит Оннук биһиги ыһыахтарбыт былыр-былыргыттан аатырбыт ыһыахтар. Бу туох баар ыһыахтар биһигиттэн тарҕаммыттара диэххэ сөп. Онон Сунтаарга эбэһээт ыһыахха кэлиэххитин наада. Сахабыт дии саныыр киһи Сунтаар ыһыаҕар сылдьыахтаах. Тэник. Сөп, оттон дьэ Борислав эһиил сылдьара буолуо дии. Аты Тэҥҥэ мин буоллаҕына. барбыт киһи. Ото оннаттан туох бар хас биирдии киһи чоҕуна кылыһах арыйан хөп диэдэр Арыйан сөп. Аха, оннотон бу туһаайын бу биһини көрөөччү табаарыстарга бэйэтиэх бара бу эһэ кыбыстыман ха бу сиэкилэ нет тураңыт бэйэт кылаһаттан көрөрүн биһи манна бу бүтүн республика көрөллөрдаана Бороболонон көрдүбүт Тэ махтал болуохтун эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини оннотон ыһыаххытыгар хайатар даҕаны тиийэ сатыахпыт диэххэ Ити курдук оттон Көрсүөххэ диэри. Ити курдук оттон көрөөччүбүтүн кытта өссө көрсүөхпүт дии эһиил ыһыкка. Тен тураммыт аны салгыы билигин сулустар тугу кэпсиилэрин билиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Доруобуйаҕын көрдөрүнэр туһунан саныаххын наада, харчыҥ боппуруоһун быһаар, нолуоккун кирдииккин суоттаа, учуоттаа. Оҕус бэлиэлээхтэр. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан, оҕолоргун кытта аһаҕастык кэпсэт. Игирэлэр, бэйэҥ сыалгын ситиһэр туһуттан өйгүн-санааҕын сааһылаа, туора дьон сүбэтин ылымматыҥ ордук. Рак бэлиэлээхтэр, чугас дьоҥҥор бэйэҥ бааргын биллэрэн үтүөнү оҥор, ханнык баҕарар көһүппэтэх түгэннэргэ бэлэм буол. Хахай бэлиэлээхтэр, күнүҥ санаабытын курдук ааһыа суоҕа, уларыйыылар күүтэллэр, тапталлааҕын тылын иһит, этэригэр утарылаһыма. Кыыс бэлиэлээхтэр, биир эрэ дьыаланан дьарыгырбакка араас үлэни барытын толоро сатаа, ыһыллыма, хойутаама, киириилээх-тахсыылаах буол. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, спордунан дьарыктанарга дьону кытта алтыһарга туһалаах күн, онно-манна сылдьаргар элбэх харчыны барыаххын сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр, ситиһиилээх күн, сиэри-туому тутуһарга сулустар сүбэлииллэр, суолга-иискэ үс бүк сэрэхтээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр, Элбэх дьон доҕуоруһар сиригэр сылдьыма, эйигин өйүүр, өйдүүр дьонуҥ төрөппүттэриҥ эрэ буолалларын умнума. Чубуку бэлиэлээхтэр, ханна да ыксаабакка холкутук сырыт, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта мөккүһүү тахсыан сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, сылаалаах күн эрээри барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Инники олоххун былааннаа, кимниин билсэргин, күрэйдииргин көрүн. Балыктар, ураты тулуургунан дьаныардаах үлэҕинэн кыайыыны ситиһиэҥ, ылсыбыт дьыалаҕын быраҕыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ, хулустарбыт ник кудук диэтилэр. Билигин булаттан биһиги таабырыммытыгар эмиэ киирэххин. Һэ, ол кудук таабырыммытыгар манна эмиэ адьас интэриэһинэй эппиэттэр баалар олохкара көрө астырат. Үс доҕоттулар баалар кинилэр хаһан арахсыбаттар наа бииргэ дьылар диэппит. Дьэ, куһаҕан буолан үчүгэй буолан. Ол кимнээх буолаллары диэппит, онно төбө, атах уонна илии диэн манна үчүгэй эппиэт кэлбитэ. Киһи көрө-көрө күлэр. Эп халҕыы уллаҕына Вера, Надежда уонна Любовь диэбиттэр. Эп оттон хомойуох иһин оннук буолбатах. Салҕыы уллаҕына биһиэхэ дьол, хомойуу уонна үөрүү диэбиттэр. Эп оттон эмиэ бу осына философскай философтар үрдээх элбэхтэр. Хабаннаахтык аһаа толкуйдуулар. Ынырык олох били бу боростуй ынырык олох маны туунан үчүгэй бай киһи олох хайҕабыллаах дьыала диэххэ наада эпини. Салгыы манна сибиир үчүгэй бай эппиэт баайата оны көрдүү хатыыбын. Аха десат десат бөлөх дииллэр кулгаах харах уонна төбө дииллэр. Кулгаах харах уонна төбө куһаҕан дьыаланан дьарыктаммыттар да хаһан эбит дии курдук дии. Аха. Эҕэрдэлэргэ оттон уонна Биир эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэххэ дии. Биир эҕэрдэни Үтүө баҕаласта. сарсыарданы ийэ ийэ гынныбар кынныбар Мария Павловнаҕа улахан эҕэрдэ диэбит. Таптыыр идэҕэр өссө элбэх ситиһиини, уостубат иэйиини, үөрэнээччилэрин ситиһиилэрэ үксүү турдун диэбиттэр. Күүскэ кууһабыт уонна сыллыыбыт диэбиттэр. Ким ыыппытын оттон хомойуох иһин бэлиэтээбэтэхтэр. Эйигин Мария Павловна истинник эҕэрдэлиибит. Аха, онто онно биһиги таабырыммытын, таайтарыытын, аха, этиэхпитин баара. Ол курдук биһиэхэ хэттени чөрдөн этте аһатаһаамын бастакы киһи уруйбута, онно мин бу WhatsApp-ка били тута биспитим, онно биллэн турар. Биһиги эппиэппит буолар Вицин, Моргунов уонна Никулин. Кинилэр оттон бу олох подсказкалар били тутуһан тураннар ыараханы көрсөллөр, сиэттиһэн тураннар көрсөллөр. Чигин товарыстар оннаттан Манан биэрибит түмүктэнэр. Биһини кытта олус интэриэһинэйдик бириэмэҕитин атаарбыкы полу диэн эрэнэбит. Салгыы тиэргэн биэриини көрүн биһинин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Кэсиэххэ диэри. Сын кэсиэххэ хайда даҕаны. Сэргэҕэ кэлибитэ Дьэһэчиэрэй чуор туарай Оһуа оһуокай эһиэ эһиэкэй Дьэһэчиэрэй чуор туарай Оһуа оһуокай эһиэ эһиэкэй Бу манна чоронун көтөхөн Кырыычаҕа суруйдуу тоһуйда Үс сэргэ аттыгар көрүсүһэн Көлүөнэ милитин тутуста Дьэһэчиэрэй чуор туарай Оһуа оһуокай эһиэ эһиэкэй Дьэһэчиэрэй чуор туарай Оһуа оһуокай эһиэ эһиэкэй Кырыычаҕа салгыһын ытыктаан, Ыччатын көхтөөхтүк чуоҕуста, Түһүлгэ онньута тэниидэ, Кылыһык сүүрүк да үксэттэ. Дьэһэчиэрэй чуор туарай, Оһуо оһуокай, эһиэ эһиэкэй, Дьэһэчиэрэй чуор туарай, Оһуо оһуокай, эһиэ эһиэкэй. Көрүкүлү үгэнниир кэмигэр Уол кыыска сибэкки туттарар.